Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu azza wa jalla bi ahli baitin khairan, adkhala alaihimur rifq." Geukheun Nabi, apabila Allah ingin memberikan kepada sebuah rumah kebaikan, kepada penghuni rumah kebaikan, saboh-saboh rumoh geukeuneuk peulagak lé Allah. Kiban tanda, adkhala alaihimur rifqa. Ya, niscaya Allah masukkan dalam rumah itu kelembutan. Kelembutan. Apabila Allah geukeuneuk jok kebaikan, nyang rumoh nyan lagak, rumoh nyan hana lagak, pat tanda. Nyoe rumoh lôn lagak, nyoe rumoh lôn hana lagak. Pat tanda rumoh nyan lagak, geukheun lé Nabi, adkhala alaihimur rifqa. Geupeutamong bak rumoh nyan lé Allah kelembutan. Lembut, lembut nyan dekat, hidup silaturahmi, indah, ya. Ya, makanya hana payah tanilai rumoh tanyoe. Rumoh tanyoe lagak apa hana? Kalon mantong, iban na kelembutan, na kesejukan, atau teubang piréng tadi, atau krak-kruk tadi. Ya, makanya geukheun keu dalam banyak penjelasan. Kiban makna lembut, ar-rifqu bil walidain. Pertama, lembut deungon yah mak. Rumoh nyan na mantong yah, na mantong mak. Bandum penghuni rumah lembut ngon yah ngon mak. Na peungalaman tanyoe kiban? Mudah mak tapeuleumbut droe ngon mak ngon yah. Meuleupah payah. Sebab peumikiran tanyoe han saban ngon peumikiran mak ngon yah. Sibeulaén. Makanya dakwa leubeh ngon mak, dakwa leubeh ngon yah. Cit hana beutôi leubeh awaknyan. Pakon, nyoe keuh gambaran tanda hana lagak rumoh tanyoe. Nyoe peureulée beulagak. Bagaimana rumah itu lagak? Pertama, geupeugah lembut. Lembut yang paling pertama adalah lembut dengan orang tua. Na yah na mak, beugét, beugét ngon yah ngon mak. Tiep ateueh udeb teungoh na gobnyan, bék tadot-dot. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wajib menyembah Allah, wajib lembut kepada ayah ibu. Yang kedua, lembut yang dimaksud ar-rifqu bizaujah wal aulad. Lembut dengan keluarga, dengan istri, dengan suami, dengan anak, ya. Maksudnya penghuni rumah, suami, istri, anak, lembut. Kiban lembut, kheun Nabi, "Khairukum khairukum li ahlihi." Ureuëng nyang paleng lagak, na kheueh ureuëng nyang paleng lagak ngon keuluwarga, ngon inong, ngon lakoe, ngon aneuëk. "Khairukum khairukum li ahlihi." Nyoe pun tanyoe gagah. Ya, gagah. Ngon gob lagak nyan teubali. Ya, ngon gob lagak nyan. Obat tamari ngon lakoe, ya Allah. Meuhudok-hudok. Obat tamari ngon aneuëk, meudot-dot. Hana nyang lembut, maka berhati-hati. Hana lembut dalam komunikasi keluarga, nyoe bermasalah. Tanda hana lagak. Rumoh tanyoe hana lagak. Nyang keulhèe, ar-rifqu bil jar. Leumbut. Nyang keulhèe, leumbut deungon teutangga. Ha? Jiran, teutangga, kiri kanan. Tanyoe keu biasa lé masalah. Ingin enak sendiri, ingin hebat sendiri. Tetangga hana mau tahu deh, hana mau tahu. Kadang-kadang ka meu-i mata, ya, hana udép sinyal. Kan beukiban tapeuleumbut ngon tetangga. Nyang paleng kureueng na lah saling memberi, silaturahmi, hidup sinyal. Ya, beuna seunyum, meureumpok beuna peugah haba. Pakon seudeurhana that, tapi hana mudah talakukan. Malah meuboh-boh muka, meubuang-buang muka. Pakon? Gambaran hana lagak. Rumoh tanyoe hana lagak. Lagak lom seulanjut jih, rifqul imam bil makmum. Idza shalla ahadukum linnas falyukhaffif, fa inna minhum ad-dha'if was-saqim wal kabir. Leumbut imam deungon makmum. Nyoe tanyoe jeuet keu imum lam rumoh, lam rumoh tangga tanyoe jeuet keu imum. Beuleumbut deungon makmum iban. Karena makmum nyan na nyang leumah, na nyang tuha, ada nyang sakét. Keu leumbut imam deungon makmum. Maka lam hadis laén geukheun, imam nyang lagak adalah imam nyang paham makmum, mengerti makmum. Bèk gabeuet lam seumayang. Nah, ureueng nyoe, Teungku pakon idza jaa nasrullah tapi lôn watèe seumayang Isya. Meunyoe na lôn nyang paneuk, maknanya nyang paneuk nyang cok. Mah hana lé nyang leubeh paneuk banyak, ka keunyan cok. Sampai hana mangat. Ucok inna a'taina, bah that paneuk. Cok idza jaa nasrullah. Pakon? Ka maté dari maghrib sampai isya nyan maté. Tanyoe juga aneuk muda, tapi aneuk tuha kiban. Aneuk tuha kiban. Makanya na lôn nyang protes. Teungku bèk neuseumayang ilèe watèe trok Isya. Kiban cit azan, jak beurangkat jak. Om jak, jak ju udeb. Hana lé azan inoe bak kamoe. Pakon? Ada azan nyoe si ureueng, hana azan nyoe si ureueng. Azan nyoe teubiet ka tamong watèe salat. Kali biet meuseujid Tungkok, kali biet meuseujid Meurabung, meuseujid nyoe hana biet lé, tacak laju. Jadi paham keuadaan. Kon masalah hana muphom, justru ka na sangat muphom keuh, maka dilakukan lagèe nyan. Ka jikheun leumbut imam deungon nyan tanda lagak rumoh. Selanjutnya, ar-rifqu fi taghyiril munkar. Leumbut dalam merubah kemungkaran. Leumbut dalam merubah kemungkaran. Ya. Nah, nyang peugah Teungku, watèe seumayang bèk neuteubi ju, neukalon ureueng ikot hana item kosong. Mak kupeugah, mak woe ju nyang kosong nyan. Pakon leumbut. Tanda leumbut. Leumbut, peue peugah tadi bahwa saf kosong tamong, saf kosong meubantu. Peumeukiban, kujak kumeundak bak geulinyueng tadi. Nyang barô gèt leumbut. Maka lucu. Ya, makanya kadang-kadang hana peuduli, ka tamong jih, hana ka tamong, ka woe jih. Pakon nyan keu leumbut. Nyan keu leumbut. Ya, karenanya kembali berat. Maka Nabi jitamong di dua ureueng Arab Badui, hana ituri lom Islam. Cuma jideungoe-deungoe nyang tamong tu lam meuseujid, meuseujid nyan nanoe mantong gohlom na lantai. Apa ni lantai jameun? Wah, nanoe meuseujid jameun. Itôh deungon lam meuseujid, tapi itôh dia geubeudôh umat, geununtut peudeueng seukoh dua. Bèk, bèk, kan aku takut. Bacut-bacut peudeueng. Kiban cit Rasulullah ka itôh ie lam meuseujid nyan. Acok ie lé boh di ma peue? Ka lheueh peue jikeu. Cuba tacok takoh, jih ka maté, nyang payah tateunom, nyang hana dudoe wali jih teuh, jak polisi teuh, kiban, ho tajak tanyoe keunoe. Polisi pih cukup khang-khang lagèe nyan. Man, peumita-mita masalah, beuleumbot beuleumbot. Akhirnya rab batu nyan kana disiram, urah buklet. Itamong iteula. Nyang keujeuet leumbot. Maka geukheun leumbot dalam merubah kemungkaran. Kadang-kadang tanyoe karena tegar, karena berkuasa, karena hebat, merubah kemungkaran, gasa, gasa. Hana lagak, hana lagak rumoh ureueng nyang gasa. Nyang keenam, ar-rifqu bil khidam. Lembut dengan pembantu, orang-orang yang memang berjasa besar di rumah kita. Makanya itu Saleh, na pembantu geuba ie kupi, ie tutong, ie tutong geuba. Na nyoe ban meulahirkan. Alai kiban reubah ie lam cérék keunoe aneuk bayi nyang ban lahé. Mak ibrek kan? Meuyah bayi maté, peue dalam aneuk? Maté aneuk bayi. Mirah muka gobnyan, geutawök pembantu. Gata uroe nyoe lôn peumeurdeka. Ka beubaih gata dari perbudakan, kon lé budak. Kira-kira meunyoe tanyoe kiban? Kon talipat-lipat lagèe aneuk. Ya. Meunyoe aneuk tanyoe, bayi, bak jiba ie lé pembantu, reubah cérék ie tutong nyan, keunong aneuk bayi, meuninggai, maté lé. Meunyoe tanyoe kiban? Kan satu-satu. Manök lé maté jih, maté jih. Hana geupeumeurdeka lagèe nyan leumbut. Lagèe nyan leumbut geupeumeurdeka bebas. Man, pane sanggob tanyoe akhlak lagèe nyan. Nyoe pun tabeuet-beuet laju. Tadeungoe-deungoe. Ada han sanggob, kadang tadeungoe. Ha? Nyang ketujoh, nyang terakhir, ar-rifqu bil hayawan. Lembut dengan binatang-binatang ternak, dengan segala makhluk Tuhan. Kadang di rumoh na mi beuleumbut, ka pajôh eungkôt ikrah. Meuhi siban bèk pajôh mak jih kon boleh gizi, protein, beutanyoe mantong. Jih kon boleh cit makanan nyang mangat. Ka icok lé kiban ilah mata bacut, lam pingan bu jimeucok. Ka keuh bèk ilah. Ya, bèk tadét mantong ka icok ju. Cok ju keu gata. Man gata hana lé kiban, hana peubuet lé gata ka toe gata ka lé. Kiban. Cok ju keu gata. Item, ya. Meukum payah kan? Lalu apa makna leumbut? Nyan geukheun lé Nabi ulang. Nabi, apabila Allah ingin memberikan kepada sebuah rumah kebaikan, adkhala alaihim rifqa, Allah peutamong lam rumoh nyan keulembutan. Peue makna keulembutan? Akhlak, berakhlak mulia mama, leumbut. Ya, anak muda berakhlak ngon keuluwarga, ngon lakoe, ngon aneuk, ngon cucoe, ngon meulintèe, ya, berakhlak ngon jiran. Kiban bak berakhlak ngon jiran, kon brat cit, kon hanya sekedar senyum-senyum, tapi juga ada sinyal saling memberi, ya. Berakhlak, berakhlak tanyoe dalam merubah kemungkaran. Meuleumbut, berakhlak tanyoe deungon binatang, berakhlak tanyoe deungon pembantu, ya, berakhlak, berakhlak. Makanya, ketika hana kehidupan rumah tangga berakhlak, maka hana lagak rumoh tanyoe. Peureulèe tateupeue lagak makna rumoh lôn, kon bak bangunan, kon bak cèt, kon bak peurabot, tapi lagak pada keulembutan. Keulembutan nyoe kheueh nyang disebut berakhlak. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.